أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان على مقام الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الحر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani nganimbushiriyoni usiku wema wa baraka, na uomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ike ho mahala nikao ndo mlio, nyontsi pia nganyi harumwa hawa ndjema, hawa ya amani, hawa ya imani, بمشيئة الرحمن. Na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yarikubaliye zihaja zahatru ikao ndo rilo nizo, owalo wawade, Mwenyezi Mungu yawanike unono wa khayiri, owalo wanono, Mwenyezi Mungu yawazidishe unono, djumwa unono ikao ndo walo nuwo. Owandzao owandru waume, Mwenyezi Mungu yawaruzukiye wandru waume wasuluhivu. Ye mdrume ne mdrumshe wamanao, Mwenyezi Mungu yasuluhishe haina mdrume na mdrumshe kao ngwawamanao, Mwenyezi Mungu yawanike amani, wawanike usuluhivu, wa huishiliana, insha Allah Taala. Na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala wajau yarihentsi na moyo wa nono, hata omwezi wa Ramadhani. Ikao ngariaminio ko mwezi wa Ramadhani usa uwaswili. Ngarombao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yaridjaaliye rike mengoni mwa wandru ikao ndo wajo uwaswili harumwa mwezi wa Ramadhani, waufunge ha nvuyu, waufunge ha jitihadi, waufunge ha imani, waufunge ha ikhlasi, إنه على ذلك لقدير. Na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yahifadhi owana hatru, yahifadhi owadzadze hatru, yahifadhi ze famiyi zahatru, na haina baya, na haina ndrongoo itsokao yontsi, بمشيئته جل وعلا. Na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala wajau yarisamihi emadhambi yahatru ikao ndo rilo nao, re ya hale, re ya nyumeni, rawe ikao ndo rafanya hale, ikao ndo resheleao, rawe ikao ndo rafanya nyumeni, resheleao, raotsosheleya. Ngarombao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yarisamihi, yarighufiriliye, yarifutiye madhambi yahatru, insha Allahu Taala. Watukufu wa Islam, tsitamani ousiku wa leo unu rihadisi harumwa sujet ikao ye sujet inu tsika tsiyeleza mwaha jana, sha o wakati upviri mwindji, tsiyono maslaha ya ukana, kabla raha redja ndjiya harumwa mwezi wa Ramadhani, nipviriliye mbapvi concernant yahe e sujet inu. Nande sujet yendeleyao harimwa ila puissance yaheze dua ikao ndo riombao. Ngaridjuao ukana ngarindjiao harimwa mwezi mtukufu, nando mwezi wa Ramadhani. Mwezi ikao sontsi pia si ulala orje, sontsi pia si ufanya jitihadi ya uomba Mungu, ha ukana uwo mwezi mtukufu, mwezi ikao Mwenyezi Mungu ye ujibu ze dua, Mwenyezi Mungu ye ukubali ze dua, yapvo sontsi pia haina mndru ye ujigaspie na uomba ze dua zahahe, holiho nde ze haja yalo nizo, holiho nde mashakili yalo nao. Sha, yani, wapvuza ndrongoo yabidi rizidjuwe ulawana na ze dua ikao ndo riziombao. Ha ukana ze dua ikao ndo riziombao, au ho mndru omba dua, yo mengoni mwa ze ibada nkuu ikao Mwenyezi Mungu arifardhurishazo, rakana rizifanye. Sha malheureusement, ngarihundrao ya ukana wandru wendji ngwaenshio harumwa dhiq, Wandru wendji ngwaenshio harumwa dhik, ngwaenshio harumwa udziro, ngwaenshio harumwa tabu, haukana kwatsudjuwa enamna ya uomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, kwatsudjuwa enamna ya udjiorienter hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, o wakati wadjo ukana harumwa tabu, o wakati wadjo uka harumwa problème, o wakati wadjo uka harumwa haja ya utsaha Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Na iyo ndziro, eka mwisilamu leo, yaani katsudjuwa enamna ya umia na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Sontsi pia haina mndru ngudjuwo enamna yabidi yafwariye mwanadamu wakati ikao ndo yandzao haja hosoni mwa mwanadamu. Sha hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yaani wandru wendji ikao kwatsudjuwa enamna ya umia na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Enamna yalazimishiwa yadjikurubishe hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Enamna itsashiwao yamie na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Iyo nde mana ikao, tsirenge, tsiono ukana ngiyo afdal, ya ukana nirenge darasa ndzima, harumwa ze darasa zilahikianao ne tsumu, nivirilie mbapvi, nihashirishe mbapvi, enamna lazimishiwa mwisilamu yamie na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ne namna lazimishiwa mwisilamu yaombe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, he tartibu ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarisomesha, ne namna ikao o wanazioni wareleza, ne namna ikao ye maulamau wazibenua, insha Allahu taala. Haizo, ye darsa yahatru ya leo ngedjo uvirilia harumwa ye janibu iyo, kaifiyatu dua, yende ila de énorme ikao yalazimishiwa riabudie au ripare au rimie na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, ngarandisao ye mahadisi yahatru pvanu harimwa hadithi ikao ye hadithi inu si huishiya haina wakati, sha ipvuziziwa na maelezo zaidi ulawana ne hadithi inu. Hauka ye hadithi inu ngeronesao ye importance ya ukana mwanadamu Islam yaombe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yatawasali Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yarudi yadjuwe ya ukana hotawasali Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yo mengoni mwa ze ibada nkuu ikao ndo Allahu jalla wa ala yafarudhisha wo umma wahahe, yafarudhisha wo warumwa wahahe. Harimwa hadithi yarengwa ni Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, Mtrume ngurambio ukana hindri, الدعاء هو العبادة. La ilaha illa Allah. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambio ulawana ne hadithi inu ya ukana, الدعاء, ho mndru utawasali Mungu, ho mndru omba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, هو العبادة, yo nde ibada uwo uwo. Ayi bimaana wo ndo mnofu wahe ibada. Ho mndru omba Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, iyo ibada. Apvo nge bidi udjo ukana, o wakati ikao ndo udjo uka uomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yaani iyo ibada nkuu ikao ngofanyo. Reka Mnyezi Mungu audjibu, reka Mnyezi Mungu kadja hudjibu, sha madama huombo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, djuwa ya ukana iyo ibada nkuu ikao ndo waifanya. Yo nde maana ikao ngiyo muhimu leo yinu, rieleze namnadje ho mndru omba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala iliyo ibada. Namnadje leo yinu mwanadamu yadjoka udjisante, o wakati yadjoka uomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ya ukana pvala nguabudiyo Mnyezi Mungu jalla jalaluhu amma nawalu. O wanazioni wakaureleza, ulawana ne hadithi nyitukufu yinu ngwarambio ukana hindri, والمعنى, ye fasiri ya ukana ho mndru omba Mnyezi Mungu, iyo ibada, أن الدعاء, ya ukana ye dua ikao ndo wayiomba bo mtukufu, هو العبادة الحقيقي, iyo nde ibada ya kihakiki, yaani iyo ibada ya kweli, ibada ya pvenuha, التي تستحق أن تسمى عبادة لأن فيه دلالة واضحة على الإقبال على الله تعالى. Zabari ronesao ya ukana ho mndru omba Mungu iyo ibada. Yaani o wanazioni wakaufasiri ye hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ya ukana, الدعاء, ho mndru omba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, holiho nde mahoza ulo nao, holiho nde ze taabu ulo nizo, iyo ibada, zabari haukana, o wakati ikao ndo Muislamu yahale mandza, yatawasaliyo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, pvala ngukurubiyo Mungu. Ayi bimaana pvala ngukurubiyo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ngodjitsengelezo hosoni mwa ndo, hosoni mwa Allahu tabaraka wa taala. Madama ngokurubiyo Mungu, madama ngodjitsengelezo hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, hautaraji, haja zahaho hosoni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, yapvo wakati uwo irendeha ibada. Haukana haina ndrongoo ikao ndo mwanadamu yazifanyao liajili ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hautaraji yezilipvwa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, o wakati uwo ngendjiyao harimwa za ibada ikao mwanadamu eka hazifanya, ngena zilipvwa zihuyu hunu duniani na maudu siku ya kiyama. Iyo nde mana ikao o wanazioni ngwarambio ukana hindri, فالداعي, emndru ikao ndo uomba Mungu, يلجأ إلى ربه, ngudjikurubisho, au ngupvo uso emfomi wahe, ويرجوه وحده, na utaraji ohahe dju Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, waye she yamfunguliye ze taabu ikao ndo yalo nizo. Naam, yaani o wakati ikao ndo Muislamu yagabili Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, haumwambiya Mwenyezi Mungu emahoza yahahe, haumwambiya Mwenyezi Mungu ze taabu yalo nizo, pvala ngutaraji Mwenyezi Mungu waye she jalla jalaluhu amma nawalu, yamfunguliye, yamrengelezize izo ikao ndo yatarajiyo. Iyo nde mana ikao, mengoni mwa ze swifa za Muislamu, wasibuzi, haina wakati ikao ndo yalona muhima utoka uyontsi ya udjikurubisha hosoni mwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Zabari, hauka nguelewa ya ukana Allahu jalla wa ala uwo nde mdzima, waye she yadjitosha, ulona ye capacité ya humtowa harumwa ze taabu ikao ndo yalo nizo. Naam. Kapvatsi mndru udjoshinda yaranje ze problèmes zahaho, yabadili ze soucis zahaho, illa Allahu tabaraka wa taala jalla sha'nuhu. Iyo nde mana ikao o wanazioni ngwarambio ukana hindri, فالداعي, emndru ikao ndo uomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, haumwambiya Mwenyezi Mungu emahoza yahahe. فالداعي, emndru ikao nguomba Mungu, يلجأ إلى ربه, ayi bimaana ngupvo uso hosoni mwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ayi bimaana ngudjikurubisho hosoni mwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, في الإقبال على الله تعالى والإعراض عما سواه, ayi bimaana haamini, ngena uwakinifu ya ukana itsotsi Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kana uhundra izo ikao ndo yarendao yatsahao. Ayi bimaana nguamini ya ukana Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala waye she nde mdzima ikao ngudjoshinda yamtowe harimwa ze taabu ikao ndo yalo nizo. Eka taabu za kidunia, eka taabu za kimaesha, eka taabu za unono, zo zontsi pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala nde mdzima waye she ulona ze nvuyu, ulona ze capacité ya urenda ya udjibu ye mdruma wahahe. Sha o wanazioni wakahudja waonese, yaani ye nuru ya dua. Mengoni mwa, yaani ye beauté, mengoni mwe, yaani ye beauté ya dua, ndo wakati Muislamu yaombeleyao mwananya Muislamu. Nayo maskini, o washashi hosoni mwasi ndo warongoa, yaani ndo wafanya uze ndrongoo izo. Yaani mengoni mwe beauté ya dua, mengoni mwa ye nuru ne capacité ya dua, ndo wakati ikao Muislamu ha nguombeleyo mwananya Muislamu dua hama ndaye. Pvwatsina ukana ye mwananya ngudjo ukana pvale mwanama ngunombeleyo dua. Yaani yo mengoni mwe beauté ya dua. Ndo wakati wewe bo Muislamu, waswali, wahale mandza, uombeleyao mwananyaho ikao ngodjuo ya ukana ngutaraji, nguhutajiyo ze dua zaho, ngomombeleyo dua. Na yo mengoni mwe ze dua ikao zo kazirate. Mengoni mwa ze dua ikao zo kazirate, nde dua ikao ye mwananyaho hahombeleya pvwatsina ukana ngodjuo. Ayi bimaana mwananyaho hahombeleya dua, pvwatsina ukana wewe ngodjuo ya ukana mwanama ngunombeleyo dua. Ayi mwananyaho, yaani haswali, hange harumwa amali ya kheri, hahale mandza ngurendo, nguhombeleyo dua, dua ndjema. Dua iyo, yo yeke rate. Ye dua waombelewa ni mwananyaho, pvwatsina ukana ngozidjuo, iyo yo kende, yo ke rate. Sha, ye hakika, wole ikao ndo uombo, ole nde uhundro ye avantage, raha no ole ikao ndo uombewa. Yaani wo waili, haina mndru ngena funvu. Role ikao ndo uombo, uombelewe mwananya, re uombo, re uombelewa. Ole ikao ndo yahombeleyao ye dua, ngena funvu kuyu, pvaho we ikao ndo uombelewa, ngawe na funvu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana hindri, دعوة المرء, ye dua ya mwananyaho, لأخيه المسلم, yaani ye dua ikao ndo wayombeleya mwananyaho Muislamu, ha? بظهر الغيب, pvatsina ukana ye mwananyaho nguzidjuwo ka ngomumilo dua, مستجابة, yo hindri, yo uka, yaani yo uka mustajab. Mnyezi Mungu yo hwidjibu ye dua ikao ndo waombelewa ne mwananyaho, pvamwedja ukana e mwananyaho katsudjuwa. Sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ukana wakati ikao, o wakati ikao ndo wakantsi waswali, baada yapvo wadjuse mandza waombele mwananyaho dua. Bo Mnyezi Mungu, e mwanama, muhifadhwi mwanama, muhifadhwi fulani, muheze daraja, mtukuze, ha? Mbuliye maesha mema, mbuliye uhayati wema, mbuliye kadha wa kadha wa kadha. Basi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, o wakati wahale mandza, hauombele mwananyaho dua ndjema, hauombele mwananyaho ndrongoo za kheri, basi Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ngupveho daika. Le daika lila ngalidjo lika harumwa ho zitswani haho. Allahu akbar. Wakati ikao ndo wahale mandza, uombeleyao ye mwananyaho dua ndjema, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala ngupveho daika. Le daika lila ngalidjao likaye harumwa zitswa zahaho, ngalidjo ho zitswani haho, lidje lido renda, lido hambiye makalima yanu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana hindri, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana hindri, ha? عند رأسه مؤكل، عند رأسه ملك مؤكل، كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به آمين ولك مثل ذلك. Allahu akbar. O wakati ikao ndo wahale mandza, waombeleye mwananyaho dua, Mnyezi Mungu ngupveho daika. Le daika lila ngalambao hindri, amin. Nawe pvaho ye dua iyo ikao ndo waombele mwananyaho, Mnyezi Mungu nahunike ndjema hama ndizo, Mnyezi Mungu wadjau yarudi yahutukuze mtukuzo mhuyu hama nduwo, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yahunike ndjema hama ndizo ikao ngotarajiyo hosoni mwe mwananyaho. La ilaha illallah. Leo yinu, wanadamu haina mdru, yaani, badala ukana wandru watamaniane ze ndjema, wandru waombeleane ze ndjema, sha irende hadi aks. Haina mdzima ngwandzo yake mhuu raha ne mwananya. Haina mdzima ngwandzo yake populaire raha ne mwananya. Haina mdzima nguono wovu hosoni mwe mwananya. Haina mdzima, yaani, ngena jalousie hosoni mwe mwananya. Badala ukana waombeleane ze dua ndjema, waencouragiane harumwa za kheri, sha haina mdru ngwendo mbiyo ke ndawe, we ndawe. Basi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakahandza yarisomese ulawana ne hadithi inu ya ukana, eshidjo utsongeza Mnyezi Mungu yamhezeni daraja, Mnyezi Mungu yamtukuzeni, Mnyezi Mungu yamnikeni utukufu, ndo wakati ikao, ngedjo, ndo wakati ikao, ngamdjoka udorenda wombeleana ze kheri baina yahanyu. Inde ngali avantage hama ndiyo. Mimi apvasa yinu ngami pvanu, ngamombeleyo mwanama dua. Ya Rabbi, tukuza e mwanama fundi Busri. Ya Rabbi, heza daraja e mwanama fundi Busri. Umtukuze, umheze daraja, umdjaaliye mongoni mwa wandru wa khairi, umnike kibala harumwa e da'wa yahahe. Basi, o wakati ikao ndo niombeleyao ye mwanama dua ndjema, basi Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ngupveho daika, le daika lila ngalidjo like harumwa zitswa zahangu, ngalidjo likaye ho djuu mwa she shitswa shahangu, lido nidjibu ya ukana, amin, amin. Mnyezi Mungu pvaho na utukuze. Mnyezi Mungu pvaho na uheze daraja. Mnyezi Mungu pvaho na uheze daraja. Yahutukuze, yahunike wema, yahunike kadha wa kadha wa kadha. Ayi bimaana le daika, ngalirendao, ngalihombeleyao dua ndjema, mfano mweze dua ikao ndo umbeleyao ye mwananyu, e mwananyu. Idhan, ye yapvo, yaani ye uganye ndo, ye uganye nde uombelewa, au ye uganye ndo la uombo. Yaani, lo suala ngamuziso. Yaani, ye ulo ne avantage ndo, ndo le ikao nguombelewa ne mwananya, au ndo le ikao nguombelewa ne malaika. Yaani, wo ikao ndo uombelewa e mwananya, e mwananyaho nguro, nguna ze thawabu. Ehe, ewo ikao ndo uombelewa ne malaika ho zitswani. Idhan, yapvo leo yinu, ngarielewao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama haka handza risomeshe, yaani ila avantage iliyo hosoni mwa wakati ikao ndo utarajio ndrongoo ndjema hosoni mwe mwananyu, mwe mwananyu. Na iyo ngerifundisao harimwa uhayati wa dunia, ya ukana leo yinu, haina wakati ikao, ndo waone mwananyaho, yalo na daraja, reka daraja ya kidunia, reka daraja ya kidini, haina daraja ikao ndo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yamnika, ngebidi wambe kana ri, اللهم زد وبارك. Bo Mwenyezi Mungu, zidishe mwanama ze ndjema ikao ndo yalo nizo, urudi umbarikie. اللهم زد وبارك. Bo Mwenyezi Mungu, zidisha ye mwanama ze ndjema ikao ndo wamnika, tsi bahi urudi umbarikie, uzitiye baraka zila ndjema ikao ndo warenda wamnika. Tayib. Yapvo, yani ngarisomao, hata harimwa uhayati wa dunia, e namna yabidi rienshi baina yahatru. Watukufu, pvwakaya mwanamshe, basi, e mwanamshe uwo kadjaparo zaya. Yani kadjaparo hundra bahati ya zaya, au ya hundra mwana, sha Mwenyezi Mungu amnika roho ndjema ya handza wana. Yani ye mwanamshe aswili kadjaka uzaya. Mwanamshe ikao haka stérile, haka stérile kadjaka uzaya. Sha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hamnika mahaba. Eka haono mna mwana ye ufurahi, ye udjibiwa no wana waho wananya, haka ubahara o wana waho wananya, na ukadha kadha, yani, ye amuru yahe ya handza o wana waho wananya, ika idépassé. Kadjaka udjwamba ukana, pvanu wayi hazaya, ndjazaya, yani, yakena roho mbi ya ukana, yani, e mwananya ngena wana pvahe katsina. Sha, madama Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hamtowa ye neema ya uzazi, ye neema ya uzaya, sha kazidjamziya ya ukana leo yinu, apvo yatsona wana, yatsandzize o wana wahe mwananya, yatsandzize o wana waho wananya. Basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hasibabu yahe mahaba yao, ne sheiru mbi ya ukana, yani kadjarenga uvu windji ya utia harumwa o roho yahe. Kadjarenga niya mbi ya itia harumwa ye roho yahe, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala hamruzukiya wana wadjau, ili yamsomeshe, ili yamonese ya ukana, pvanu haina wakati ikao ndo wandzizao ndrongo ndjema ye mwananyaho, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ye uhubuliye milango ya khairi pvaho. Yo nde mana ikao ngarionao ya ukana leo yinu, e maesha yahatru ngao masongefu, e maesha yahatru ngao madziro, e maesha yahatru ngao harimwa taabu. Zabari, ha ukana leo yinu, haina mndru ngwendo mbiyo yangamize mwananya. Haina mndru ngwendo mbiyo yasalise mwananya. Haina mndru ngwendo mbiyo yarende tsi hindru e mwananya. Haina mndru ngwendo mbiyo, yani, yadanganyizize mwananya zile ikao ndo zendao. Yo nde mana ikao eza hatru ziblokeha, eza hatru ziminyiha, eza hatru kasina, kapvatsi mndru ufanya mbano ngo irende iwaswili pvahanu. Zabari, ha ukana, yani karitsina muo mwema hosoni mwa wananyasi, harimwa izo ikao ndo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yawanikazo. Yende hata iwaswili daraja, hata wana wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Wana wa mbaba mdzima mdzadze mdzima, kapvatsi mndzo, yani kapvatsi wandzo yaone mwananya yake hindru. Kapvatsi wandzo yaone mwananya yakena daraja, au yaone mwananya yakena kadha wa kadha wa kadha. Yani ye virus iyo, yende hata iwaswili hata o wana wa mbaba mdzima mdzadze mdzima ngaziparihani hao. Idhan, izo zontsi pia, izo nde zatsongeza leo yinu rienshio harimwa taabu, rienshio harimwa udziro. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurisomesho ulawana ne hadithi inu ya ukana, o wakati ikao bo mwanadamu Isilamu wahale mandza, wombeleyao ye mwananyaho ndrongo ndjema, o wakati ikao ndo wahale mandza, wombeleyao ye mwananyaho ndrongo ndjema, djuwa ya ukana wadjau, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ngurendo ngupveho daika, le daika lila ngalidjao, lidje lihombeleye dua ndjema wadjau. Idhan, yapvo leo yinu, ngeladhimisho haina mdzima ndasi yadjuwe ya ukana, ho mndru kana roho ndjema hosoni mwe mwananya, izo mengoni mwa ze ndrongo ikao ngazitsashiwao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana hindri, لا يؤمن أحدكم. لا يؤمن أحدكم. Raha kadjatimia imani. Raha ye imani yahe kedjakantsi. Raha ye imani yahe kedjarengeleya. Raha ye imani yahahe kedjakamiliha. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Tsi mpaka hwandzize mwananyaho izo ikao ndo wandzizao ye nafsamu yahaho. La ilaha illallah. Wo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndo rambia ukana hindri, ye imani yaho bo Muislamu, raha kedjakamiliha, raha kedjawaswili harimwa ye kamali itsashiwao, tsi mpaka hwandzize mwananyaho izo ikao ndo wandzizao e nafsamu yahaho. O wakati ikao ndo wawaswili daraja ukana ngwandzize mwananyaho izo ikao ndo wandzizao e nafsamu yaho, djuwa ya ukana wo ndo wakati ikao ye imani yahaho nge waswilio daraja ya ukana ikamiliha. Hauka Mtrume swallallahu alaihi wasallama nguroneso ulawa ni hadithi inu ya ukana, لا يؤمن أحدكم, raha kadjatimu imani, raha kadjatimu imani mdzima harimwanyi, tsi mpaka handzize mwananya izo ikao ndo yandzizao e nafsamu yaho. Hudjo handza undjiye mbepvoni, andzize mwananyaho pvaho yake miongoni mwa wandru wa mbepvoni. Hudjo handza uke na gari, andzize mwananyaho izo ikao ndo wandzizao. Hudjo handza uke kadha, ha? Yo nde yonesao ya ukana mwanadamu woyi ngena imani. Donc, hawenda harimwa hadithi ya saya, Mtrume swallallahu alaihi wasallama ngudjo yarisomese ya ukana, yani, bo mwanadamu, o wakati ulo harimwa taabu, ulo harimwa udziro, ulo harimwa mashakili, badala ukana wende waone fundi, wende waone mgangi, wende waone mndru wa masahiri, djikurubishe hosoni mwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Watukufu, yani, e maesha yahatru yangamia, e maesha yahatru yasadabwanyiha, za bari, haina mndru leo ulo na taabu, e direction ngondo yaone fundi fulani, ba wo, wona ba wo, weye, wo mhodari, fundi fulani, wo mhodari, fundi fulani, wo mhodari. Yani, wandru warenge ze yakini, warantsi hosoni mwa wagangi, watowa ze yakini hosoni mwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ye ulo na ye biashara, yandzao Mwenyezi Mungu amsahilishe, ngondo haono mgangi. Ye ulo harimwa msafara, yandzo Mwenyezi Mungu yamwaswilishe, paka yende yaone mgangi. Subhanallah. E wandzo mndru mme, yadje yalole mwana, paka yende yaone mgangi. Subhanallah. E wandzo ya suluhu ndene mndru mme apvo wamanao, paka yende yaone mgangi. Subhanallah. Ye ulo na le duka, yatso uhuza, paka yende yaone mgangi. Subhanallah. Ye ulo na ye mndru mme, yandzo yatsimfunguwe, yabakiye naye, paka yende yaone mgangi. Subhanallah. Yani, e maesha yahatru yontsi pia, yatsofungasiwa na ugangi na walimu. Leo yinu ngo pariso mwanamshe, hatowa miliari na miliari na miliari. Mapesa, za bari, yani pvala haina usiku ngutswenda hosoni mwe mgangi, ili yende yamfanyile mbayi za ndrongo, e mndru mmahe yatsimfunguwe. Ye mndru, bofu, e mndru mmahangu ngani mwandzo, e mndru mmahangu kadha, nifanyile mba ndrongo yapvo, e mgangi, enda fanye kadha, enda fanye kadha, enda fanye kadha. Na pvala hadjo omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamuhifadhwi ye ndola yahahe. Hadjodjo omba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, yamuhifadhwi ye ndola yahahe. Yamtrinye baraka ye biashara yahahe. Yamruzukiye wandru waume walolo wana hahe. وإلى ما ذلك من الأمور الذي نحتاجه في دنيانا. Miongoni mwa ze ndrongo ikao ngarihutadjiyao harimwa ye dunia yahatru. Watukufu Islam. Ngapvo yaparo nuzisa ukana bofu, e mwana hangu ngwandzo yalolwa, tsi ndo mdrume, ngwandzo yalole mwana hangu. E yapvo ye nyora wandru wangaliyadje. Ndjaka udhwani ya ukana harimwa ye époque ikao ndo rilo nayo yinu, harimwa ye siècle ikao ndo rilo nayo yinu, ngapvo wadzadze ikao, hata apvaha yinu, ngwao harimwa ujinga hata ngwazunguliyao nyora ya umbiza ye mwana. Tsika ufikiri ukana izo ndrongo ikao zika ye maha ya ferembwe, ye maha ya hale wandru waka harimwa ignorance, ye maha ya hale wandru waka harimwa ignorance na ujinga, sha ndjaka udjuwa ukana hata apvasa yinu, ngapvo wadzadze wazunguliyao ye nyora wa mahala ikao ndo iliyo. Ali ngwazunguliyao mafundi ili watsahe nyora, est-ce que nde nyora yabidi wandru, est-ce que ye djumwa nde yabidi rumbize, est-ce que ufula nde yabidi rumbize, ndjaka udjuwa ukana ngapvo wandru walo harimwa ignorance iyo. Watukufu Islam, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, e mndru yenda yaona mgangi. Hotso henda waone mgangi rantsi, hotso towa ze ngao zahaho, rangu ulo dahoni haho, hata wende waone mgangi, basi ngekao sibabu, panda ya ntsihu 40 kutsukubaliwa swala. Ze swala zaho piya ngazirejetewao. Subhanallah. Enda ngaliye khatwar. Panda ya ntsihu 40 kutsukubaliwa ibada itsokao yontsi. Kutsukubaliwa swala itsokao yontsi ikao ndo uiswaliyo. Yo ani yo bi mujarrad. Ndo tsopvuwa ze ngao wende waone mgangi. Ndo tsotowa ze ngao zahaho wende waone mgangi, harimwa ye période ya ntsihu 40 kutsukubaliwa swala. Sha ngapvo ndziro rahani zo, za bari. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana hindri. من أتى كاهنا, e mndru yenda yaona mgangi, أو عرافا, au mndru mpva masahiri, فصدقه بما يقول, baada yapvo yende yakubali ze ndrongoo ikao nde mgangi yamwambia, au ze ndrongoo ikao ye mpvwa masahiri yamwambia, basi Mtrume alayhi swalatu wassalam ngurambio ukana hindri, فقد كفر, e mndru uwo hakufuru neza dja na Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Bimaana hakufuru e risala yadja na Mtrume swallallahu alayhi wasallam, na nde risala yakahudja yarisomese tauhidi, yarisomese namna ya udjua Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, e namna lazimishiwa rimwabudiye Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, wayeshe, pvwatsina ukana ngarimshirikizao na mba ndrongoo itsokao yontsi. Idhan, khatwari mbili zibakiya hosoni mwe mndru ikao ndo yatowa au yadjusa ze ngao zahahe ili yende yaone mgangi. E ya mwando, katsukubaliwa swala pvanda ya ntsihu 40, iyo khatwari nkuu, haukana mkinishiha ufe harimwa e période iyo. Ayi bimaana, e période ikao kutsukubaliwa ibada ikao ndo uifanyao, mkinishiha ufe harimwa e période iyo. Eka Mnyezi Mungu subhanahu wa taala haurenge roho harimwa e période iyo, période ikao kutsukubaliwa ibada ikao ndo uifanyao, engawe mndru hindri hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Ehe, eka hufu, ngowaswili Mnyezi Mungu harimwa qualité hindri, bo mwanadamu. Harimwa ye janibu ya pvili, ndo ukana ngowaziwa ya ukana hurende, hukufuru, ayi bimaana hukafirishiha, au ani hukufuru neza dja na ndo, neza dja na Mtrume swallallahu alayhi wasallam, أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Idhan, yapvo leo yinu, ngebidiyo Muislamu yadjuwe ye mndru yabidi yamwambiye ze soucis zahahe, yadjuwe ye mndru yabidi yamwambiye ze problèmes zahahe, yadjuwe ye mndru yabidi yamliliye mahoza. Watukufu wa Islam, rambilwa ukana ngapvo sahaba, la ilaha illallah, ngapvo sahaba, e sahaba uwo handjiya ho dahoni, wapviri harimwa mfumo, le daho lahahe kapvwadjavuwa mndru. Sahaba ikao haka halola mdrumshe, hakana wana, harimwa mfumo wa kamili kapvwadjavuwa mndru harimwa le daho lahahe. Yende hata e mdrumshe amwambiye ukana, e pvanu ngarienshio namna inu hata ndi. Yaani, ngaritsungo enshi namna inu hata ndi. Mfumo wa kamili, pvwatsina ukana rivuzu mndru, pvwatsina ukana ripiha mba hindru, ibidi pvwatsahe solution, ritsahe mba ndrongoo. E sahaba ula hamba ukana yewa, ngamwendo natsahe solution. Ngamwendo naone ye shefu wahangu, yanitsashiye solution. E mdrumshe hashangaya, hamba shefu, e pvanu ngawe na shefu, ndjadjuwa kana ngawe hazini hata udje uke na shefu, hamba naam. E shefu wahangu, ndo le ikao ndo yaniumba, yanipve harimwa e dunia inu, ikao ndo umiliki ye riziki ikao ndo nilao, nde umiliki o uhayati ikao ndo nilo nuwo, wo nde shefu wahangu, wo nde yabidi nimredjeyi wakati ikao ngamdjoka harimwa souci. Wo nde yabidi nimredjeyi wakati ikao ngamdjoka harimwa taabu. Wo nde yabidi nimsuali o wakati ikao ngamdjoka harimwa taabu na mashaka. E sahaba wola, handjiya ho mshanani, baada yapvo, hatekeleze haja yahahe, hatawaza, hende ho msirini. Haswali raka mbili. Raka mbili, haziswali, haomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Hamba, ya Rabb, we nde umiliki maesha hangu. Ya Rabbi, we nde umiliki ye riziki yahangu. Ya Rabbi, we nde umiliki o uhayati wahangu. Ngamina mfumo wa kamili kapvwadjavuwa mndru harimwa le daho lahangu. وأنت الرزاق. Na we nde mwinyi uruzukiya, we nde mwinyi mali, we nde mwinyi uruzukiya, ya Rabb. Uniruzukiye mariziki ya halali. Unitowe harimwa ze taabu ikao ndo nilo nizo. Baada ya swali, yaomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yataraji hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, haredjeyi ho dahoni. Hadja hauzise mdrumshe, ehe, ngapvo mba ndrongoo ya shanja ukapvatsi, yaani ngapvo mba mbadiliho ho dahoni ukapvatsi. E mdrumshe amwambiye ukana kapvatsi mba mbadiliho itsokao yontsi, kapvatsi mba changement itsokao yontsi, kapvatsi mba ndrongoo ya shanje, ro mroho haho, ro mdjo haho, kapvatsi mba ndrongoo ya shanje. Ula swahaba amba ukana idjo kiri ya ukana tsimeya nayi. La ilaha illallah. Kadjamba ukana Mnyezi Mungu kadjandjibu. Sisi, eka mndru aombo dua, Mnyezi Mungu, mndru kadjaona le djawabu wakati ula, ndo ayi pvanu tsiombo hata Mnyezi Mungu kadjandjibu. Sha namwangaliye swahaba, o wakati ikao ndo yaredjeyi ho dahoni, yadje yauzise mdrumshe, ya ukana est-ce que ngapvo mba changement, harimwa, yaani o mroho hangu no mredjeyi, ngapvo mba changement, e mdrumshe hamba ukana kapvatsi changement yabadiliha. Sha namwangaliye, mndru ikao ngena imani, mndru ikao ngu amini Mnyezi Mungu tabaraka taala. Basi yaonesa ukana mkinishiha, tsimeya nayi. Mkinishiha, o wakati ikao ndo naka utawaza, tsitawaza nayi, au tsimeya nayi, ngapvo ndrongoo ikao nazifanya, zatsudjaro. Harudi haredjeyi ho mshanani, hatawaza mara ya pvili, haredjeyi ho msirini, hende haswali raka mbili, haomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ya Rabb, يا كريم، يا رحمن، يا أرحم الراحمين، يا رزاق، ya ani, hau bo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, bo Mnyezi Mungu, wende mwinyi uruzukia, wende mwinyi unika, wende mwinyi kadha, wende mwinyi kadha, bo Mnyezi Mungu, unitowe harimwa zitaabu nilo nizo, uniruzukie mariziki mema ya halal, unike kadha wa kadha. Ula sahaba harudi haredjei ho dahoni. Ula sahaba harudi haredjei ho dahoni. Hadja hauzise mdrumshe, engapvo mba changement ya change, au kapvatsi. E mdrumshe hamwambia ukana, kapvatsi changement ya change. Rudi uredjei shefu wahaho. Rudi uredjei ye prezida wahaho. Uredjei ye shefu wahaho. Wende wamwambie ya ukana kapvatsi mba changement ya change. Kapvatsi mba ndrongo ya change. E sahaba wola, harudi haredjei ho mshanani, hatawaza mara ya raru, baada yapvo hatawaza mtawazo mwema, harudi haredjei ho msirini. فصلى ركعتين، haswali rakaa mbili، مع الخشوع والخضوع، haswali rakaa mbili za utulivu, na umakinifu, na khushu, hata wasali Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, hamwambia, ya Rabb, bo Mnyezi Mungu, wende mwinyi uruzukia, wende mwinyi unika, wende mwinyi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Basi ngiambishihao, haulawana ne athari yinu, ya ukana wakati kaondo yaredjei ho dahoni, pvwakaya bwe, pvwakaya bwe ho dahoni, bwe la urenda, bwe la utahani unga. Ngamwesheleyao ye mabwe ya hale wadzadze hatru mwezi wa tumu, eka ngwafanya ubuwa ntsohole, no ubuwa ntsambu, pvaha mabwe tsa ya uka mdru ndo zingare namna inu ye tahani. E mabwe yala, yala yakaya hata wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Basi, ngambishao ukana pvwaka bwe pvala, le bwe lila likana ntrunda ndzima ya ntsohole, ani ntrunda ndzima yakaya, ntrunda ndzima ya tama, yaka harumwa le bwe lila. Le bwe lila landiso djitahani wakati ula. Le bwe lila landiso djitahani. Lidjitahani no towa ungano, no towa unga. Ngambishao ya ukana ye ngano, no unga ikao ndo waroha harimwa le bwe ilo, wadjaze malishi yaka ho dahoni, wadjaza haina shano ikao ndo wakanisho, wanike majirani, wanike haina mdru ikao ndo yaka karibu nao. Basi ngambishihao ya ukana le bwe ilo, kalidjarantsi ya utourne, ili litowe ngano, hata wakati ikao ndo wasawa, yani watoshe harimwa izo ikao ndo wakautsaha, wakati ula uwo uwo, wola mdru, wola sahaba, hende haswali rakaa mbili, haomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ya ukana, bo Mnyezi Mungu, risa ritosheha, risa ritosheha nizo ikao ndo warinika, wakati ula le bwe lila liziya. Iyo athari mongoni mwa ze athari ikao zidja harimwa uhayati wahe masahaba, ridwanullahi ajma'in. Idhan, ngapvo wanazioni waonesa ukana ye athari iyo ngiyo ndemevu, ani hada ye athari iyo ngiyo dhaifu, ngiyo ndemevu, walakin o wanazioni waonesa ukana min babi targhib wa tarhib, harimwa mwango ikao ngwelezao wanadamu, ngoparao wanadamu udja harimwa ze ndjema, yo uruhusishiwa hadithi hama ndizo zionesiwa, ilo wanadamu wazidishiwa iman, o wanadamu wazidishiwa yaqini baina yahao na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, na uwo uhambilwa mwango ambao babul fadail, ndo mwango wa urenda, wa uraghibisho wanadamu wadje harimwa kheri. Idhan, leo yinu, mwanadamu utsike na mashakil, utsike na problème, huzambia ndo, huzambia mdru itsoka uyontsi na pvala hudjoshinda uzambie Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Nyumeni pvanu, ngapvo mdzima mengoni mwa wanazioni wahe darasa yanipara, basi harimwa ye telefoni yanipara, ripvitsi lera mbili, ani lera mbili za kamili, djumwa utsoneleze ze problème zahahe, ze problème za ndolani, ze problème za maesha, ze problème kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Basi, tsimwambia makalima mayili, alhamdulillahi rabbil alamin, Mnyezi Mungu hadjanilaha yelewa. Tsimwambia ukana bo mdza, engonodje, harimwa ze lera mbili ikao ndo wanipara zinu, wakadjumwa utsoneleze ze problème ulo nizo, wakadjumwa utsoneleze mahuza ulo nao, engonodje ya ukana eka ze lera mbili zinu, huka huswali rakaa mbili za sunna, huombo Mnyezi Mungu, humwambia Mnyezi Mungu, humweleza Mnyezi Mungu ze problème ulo nizo. Hauka Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yena irumbi raha nami. Mnyezi Mungu yena irumbi raha na mdzadze haho. Mnyezi Mungu yena irumbi raha no wana haho. Mnyezi Mungu yena irumbi raha na haina mdru tsoka uyontsi. Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, o wakati wadjo kantsi, uhale mandza, humwambie ze problème ulo nizo, humwambie mashakili ikao ndo ulo nao, humwambie, yani, ze difficulté ikao ndo ulo nizo, basi Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ye udjibiwa, ye ufurahi, ha? O wakati ikao ndo yaona ye mdrumwa wahahe, yamgabili, yamwambiao ze problème zahe. Ne dalili nda yinu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana ndi, إن ربكم, hakika ye mfomi wanyu, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, حيي كريم. لا إله إلا الله. Makalima mayili matukufu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana ndi, إن ربكم, hakika ye mfomi wanyu, hakika Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, حيي كريم. Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, ye uona haya, yaani, ye mtukufu, yaani ye mndru karim, ye mndru mtukufu, tsi bahi ye uona haya. Ye uona haya namnadje? Nde haya ile kaundo rionao? Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, ye uona haya, o wakati kao, nde mrumwa wahahe, yahale mandza, yammeya mba hindru, hokana yamredjeze maruvu. لا إله إلا الله. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana hindri, يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا. Mnyezi Mungu ye uona haya, he daraja yahahe, no utukufu wahahe, o wakati kao nde mrumwa wahahe, yahale mandza, ohahe djuyu, yamwomba, yamwambie mahoza yahahe, ya ukana yamredjeze maruvu. Idhan, yele we inu bo Muislamu, ngodjo kana mfaume, ngawe na Mnyezi Mungu ikao, yaani ho utukufu wahahe, no ukamilifu wahahe, ne daraja yahahe, yaani nguono haya ukana yahuredjeze maruvu, halafu ngomrontsi wende waone mgangi. Ngomrontsi wende waone mndru mpwa masahiri, ngorontsi Mnyezi Mungu subhanahu wa taala wende wadjidhalilishe hosoni mwa mndru ikao kana kaushinda yauheze, kana kaushinda yahusise. لا إله إلا الله. Wo mongoni mwa ujinga wahatru. Mongoni mwa ujinga uhu wahatru ndo ukana si urantsi ye source yalazimishiwa ripvire, rende harimwa source indrwadjine. Idhan, randzi leo, djo ukana e mndru wabidi umwambie ze problèmes zahaho, huwa Allahu tabaraka wa taala. E mndru wabidi umlilie mahoza yahaho, wo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Ye mndru yastahiki udjidhalilishe ohahe djuyu, wo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Enda angalie. Makati, odo wendji wahanyu, makati, yaani, mkinishiha ngawe na mwezi, mwezi wa kamili, huzungulia fundi, suwa fundi fulani au fundi fulani, hudjo taraji ye fundi ola utsomparisa ho telefoni, umwambie mbapvi mahoza yahaho, haina wakati wampara ngosongo dubari ma répondeur, haina wakati wampara ngompariso kana nge occupé. Leo humpara pvo tasi, bo fundi, tsika uhutsaha, ro mahali si muhimu, samahani ba ngami occupé. Humpara pvo djioni, bo fundi nisaidie, unuhambie mahoza yahangu, ba ngami harimwa tabu, ba ngami harimwa kadha, ayi pvanu ngami garini, ayi pvanu ngami harimwa train, ayi pvanu ngami kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Yaani, haina wakati wampara ngutsongo hunika hindri, ngutsongo hunika excuse. Est-ce que Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, o wakati wadjo mpara, hadjo hambia ukana pvanu nge harimwa train? Mnyezi Mungu subhanahu wa taala wakati kao ndo wadjo mrumiza, hadjo hambia ukana pvanu nge harimwa gari, pvanu nge occupé, pvanu nge kadha, pvanu nge kadha, pvanu nge msafara. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala wakati kao ndo wamba ukana, ya Rabb, bo Mnyezi Mungu, wakati wamrumiza, ya Rabb, bo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ye udjibu ukana ni, لبيك يا عبدي، لا إله إلا الله. لبيك يا عبدي. لبيك يا عبدي. O wakati ndo wo wamrumiza jalla jalaluhu amma nawaluhu, nguhudjibu yahambia ukana لبيك يا عبدي. Hamba wandzao bo mrumwa wahangu, ngamhwishiliyo. Hamba izo ikao ndo ulo nazo, nambie mahoza yahaho ulo nayo, nambie mashakili ulo nayo, nambie ze problèmes ulo nazo, hauka mi nde mdzima wa midje, ikao ngamina ye mifungulio ya kheri, ya ushinda nihunike izo ikao ndo wandzao. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ngawe na Mngu, ulo na ye daraja iyo, Mngu mtukufu, mwendza ye rumbi, mwendza mahaba, mwendza nyandzo, mwendza rahma hosoni mwao, ikao nge tayari haina wakati ikao ndo udjo humrumiza, yahudjibu, haina wakati ikao ndo udjo humpara, ngodjo mparisa yapvo, wakati ula udo latsa wakati. Ha? Haina usiku ngotsongo, bo fundi, kunsikiniya, 2 minutes, yaani ngotaraji 2 minutes ya uparisa fundi o telefoni. 2 minutes, hudjo zitaraji, fundi yatso hudjibu, yatso hudjibu, yatso hulanga. Ha? Katsu hulanga. Na pvala, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, nge pvala ngutsongo hulindiya, o wakati ikao ndo udjo ka humrumiza, o wakati ikao ndo udjo ka humpara, o wakati ikao ndo udjo ka hwenda wamwambiye izo ikao ndo ulo nazo. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Idhan, yo mengoni mwe négligence ikao ndo rilo nayo, rirenge ze yakini zahatru, rirantsi hosoni mwa mafundi, rirantsi ye mndru ikao ndo yastahiki, rimwambiye ze haja ikao ndo rilo nazo. Yo nde mana ikao Bwana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo, harimwa ye hadithi nyi tukufu yinu, Mtrume alayhi swalatu wa salam, Namsamahani, ba ye telefoni kayi déchargeha, rika huirengeza. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ulawana ne hadithi inu ya ukana Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ye mtukufu, tsi bahi ye uona haya, o wakati ikao nde mrumwa wahahe yahale mandza, hahumwomba, hahumuzisa ze ikao yatarajiyo, hukana yamredjeze maruvu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo harimwa hadith ili yaritulize, harimwa ze dua zahatru ikao ndo riziombao, harimwa ze haja zahatru ikao ndo rizambao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ukana ri: لا يزال يستجاب لعبد من لم يدع بإثم أو قطيعة رحم. Mtrume alayhi swalatu wa salam ngwambo ukana Mnyezi Mungu kadjarantsi udjibu warumwa wahahe, ila nde mrumwa ikao, badi ye mrumwa ikao haombo Mnyezi Mungu harimwa ndrongoo mbi. Ye dua wayiomba Mnyezi Mungu harimwa ndrongoo mbi, iyo kayina udjibulwa. Mfano, ndo wakati ikao waomba dua, bo Mnyezi Mungu, djaaliya le duka la fulani, tsolangamiza. Bo Mnyezi Mungu, le gari la fulani, tsodjaaliya lifanye accident. Dua hama ndiyo, Mnyezi Mungu katsuikubali. Ha? Ho mndru omba dua, bo Mnyezi Mungu, nidjaaliye nisuluhu ndami ne hawara hangu. Dua ya maasi, yo Mnyezi Mungu katsuikubali. Mfano, ngapvo mndru yaparo nambiya ukana bo fundi ngamwandzo dua, be hawara hangu hanimania. La hawla wala quwwata illa billah. Yaani nguhutajiyo dua, haukana ye hawara wahe hammania, ye hawara hahe kwatsushilizana, ngo harimwa problème, haizo hadjwandza dua yanikiwa ili yasuluhu ndena ye hawara yahahe, wal iyadhu billah. Idhan, ye dua ikao ndo waomba ndrongoo za maasi, ndrongoo za madhambi, iyo ketsudjibulwa hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana hindri: لا يزال يستجاب لعبد. Mnyezi Mungu subhanahu wa taala kadjarantsi udjibu ye mahoza yaho warumwa wahahe, ila nde mndru ikao, badi ye mndru ikao haombo Mnyezi Mungu harimwa ndrongoo za maasi, au haombo Mnyezi Mungu subhanahu wa taala harimwa ndrongoo ikao ngazisababishao ziunguwe ye arhami yahahe. Dua ikao ngombo Mnyezi Mungu yaunguwe ye arhami yahaho, e dua iyo ketsukubalihaniha hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Basi, Mtrume ngwambo ukana hindri: ما لم يستعجل. Yaani, Mnyezi Mungu subhanahu, Mtrume alayhi swalatu wa salam, harimwa riwaya ngwambo ukana hindri: لا يزال العبد يستجاب من دعائه ما لم يستعجل. Mnyezi Mungu ye karantsi udjibu ye mrumwa wahahe, harimwa ye mahoza yahahe, harimwa ze taabu yalo nizo, eka katsi pressé. Yaani mndru ikao nge pressé, ye nadi yeka, yaani nadi yeka djibulwa. Haina mndru ikao nge pressé, we yeka djibulwa. Ngapvo wandru ikao, wo umeya Fatiha ya hadja harimwa ye darasa, sha pvala ngwalindao maudu waone réponse. Aba, yaani, leo yinu bo fundi, nitole Fatiha ya hadja harimwa ye darasa, ba ngami mwadi. Sha eke Fatiha, e Fatiha itolwa leo, pvala ngulindo le djawabu, ngulindo yaone réponse maudu. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, wo nde udjuo e makati yadjoka udjibu. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, wo nde udjuo o usiku, ne lera, ne makati yadjoka udjibu. Mkinisha Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yahudjibu, o wakati ikao ndo wewe utso utaraji urende, uone le djawabu. Mkinisha leo yinu Mnyezi Mungu ya prolonger le djawabu ha hikma ikao waye tsi nde yadjua, yaidjuao. Mkinisha Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, badala ukana leo yinu yahudjibu leo, yadje yahudjibu maudu. Haukana ngwele ukana ikado hudjibu leo, ye dua yinu, yaani le djawabu kalinu ka favori hosoni mwaho. Tsiparo mwambiyani ukana ngapvo sheikh ikao ngudjihundro harumwa entsi ya Suudi, ye uparwa Muhammad al-Arifi. Muhammad al-Arifi, wo mengoni mwe mazekhi ikao ngwadjihundrao harumwa entsi ya Suudi. Basi hafanya khutba, haonesa kiswa, ikao ye kiswa iyo idjiri Suudi, ikao tsiparo mwambiyani yo harumwa ye maha yapvira, ngamwiredjezo, ili mwelewe, haukana ye kiswa iyo ngiyo na faida zindji, ngiyo na tafsiri zindji, yaukana mwanadamu yaelewe, yaukana mkinishiha Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yahunike djawabu ikao, le djawabu ilo ngilo na hikma ikao inde ulidjuo, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Sheikh ngoneso yaukana harumwa omdji wa Dammam, Suudi, ngapvo mdji ikao uparwa Dammam. Basi harumwa omdji uwo, pvwakaya mwanamme, e mwanamme uwo halola mdrumshe. Sha ye mdrumme hakana, ani hakana maha mindji raha ne mdrumshe. C'est-à-dire, e mwanamshe hakaya jeune, ye mwanamme haka mdru mduhazi raha ne mdrumshe. Sha o wakati ikao nde mdrumme yenda yatsaha ye ndola, ye mdrumshe hakubali, kapvwadjaka problème, kapvwadjaka hata mbasusi tsoka yontsi, waelewana, walolana. Sha baada ye ndola yafanyiwa, baada ye mashuhuli yafanyiwa, ye ndola yafanyiwa, kapvwadjapvira muda, wola mdrumshe hadja ha déclaré. Ayi bimaana ye mdrumshe hadja haredjei dingoni, ulawana na ila décision yahahe. Hamwambiye mdrumme yaukana, ngamwono yaukana nge bidiyo unifunguwe, haukana ntsi, ani ntsu ressentir amour hosoni mwaho. Yani, e namna ndjionao apvasa inu, ani ntsu ressentir hata amour, ntsina amour ni ressentir oharumwa moyo wahangu. Yani ngamyenshi dami nawe, sha ntsina mba, ani ntsina sentiment yahangu nawe. Tsika ufikiri ukana relolana, ngamdjo parisa sentiment. Tsika ufikiri ukana eka rilolana, ngamdjo shinda nihundre mahaba nihwandze, sha, yani tsifanya ze djitihadi zontsi pia, yaukana nihwandze, yaukana nihufanyile mahaba, sha ntsina sentiment hosoni mwaho. E mdrumme, ngodjuo mdrumme, yaka mdru mduhazi, yalola mwanamshe jeune, yapvo ngodjuo ukana yo c'est pas facile, yo tsi nyangu. E mdrumme hamfwariya e mdrumshe, hamweleza, hamfwariya, hamwambiya ukana karadhiri, rikentsi ngaridjo helewana, pvanu hundo mwandoni, sha mkinishihe makati yadjao, ngaridjo hundra pvanu, inde ndola pvo rilo wanyumeni kadha wa kadha. E mdrumshe hamwambiya ukana ntsu amini yaukana ngamdjo waswili daraja hata nihwandze. Ntsu amini yaukana ngamdjo waswili daraja hata niparise amour ya uhandza. Ngamwono yaukana ye afdhal ndo ukana ritsambaze ye shama, ha? Wende watsahe mdrumshe mdrwadji umlole, pvangu nende natsahe mdrumme mdrwadji yanilole. Ulawana ne hadithi inu, ngapvo ndrongoo mbili ikao ngizo na darasa, ngapvo darasa mbili yabidi wandru waelewe. E darasa ya mwando ndo ukana hindri, nge bidiyo mdrumme na mdrumshe, eka ngwaenshio pvahanu pvwadzima, eka leo inu e mdrumshe hadja hamwambiya bo mdrumme ukana, bo mdrumme ha, ngamwono yaukana ntsina sentiment hosoni mwaho. Ngamwono yaukana, ani, ntsina mahaba ya ushinda nihwandze, yani mahaba ne sentiment iroha, kayiri, badala ukana rikentsi pvanu, rienshi nayi, rienshi harumwa udziro, rienshi harumwa tabu, rienshi harumwa souffrance, eba kedjadjoka ndjema, yaukana hapvasa inu haina mdru yadunge, yani, yaukana riziye pvanu, ili ritsu, yani, haukana, yani, ndola, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ومن آياته, mengoni mwe miujuza ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo ukana rende أن خلق لكم أزواجا. Mengoni mwe miujuza ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo ukana hamruzukiyani wandruwashe. لتسكنوا إليها, o wandruwashe wao, mdje myenshi pvwadzima baina hanyu ndanyi nao. وجعل بينكم مودة ورحمة. Mnyezi Mungu hamba ukana tsidjaaliya mahaba na irumbi hosoni mwa ye ndola. Haizo, ndola ikao kapvatsi irumbi, kapvatsi mahaba, kapvatsi mwelewano, yo ndola ikao ngenshio harumwa udziro. Idhan, leo yinu, ye ndola ya kayiri, nde ndola ikao ye mdrumme woyi ne mdrumshe walolana, harimwa mahaba na wema. O wakati ikao ndo wadjisenteo yaukana kwatsina sentiment baina yahao, mtsitaabishane, na mwelewane, sha mtsitaabishane. Haizo, ye mwanamshe haka honnête, ye mwanamshe kadja mbwandaziza, ye mwanamshe kadja bwandaya, sha hamwambiye mdrumme wahahe yaukana, ngamwono yaukana ntsina sentiment hosoni mwaho. Ye sentiment ikao ndo nilo nayo ngiyo faible baina yahangu mi nawe. Tsidjo wona rihundre taratibu, riziye pvanu. Haukana ne ndo kantsi ndami nawe, ho ndo enshi ndami nawe, ho ndo enshi ndami nawe, ngamwono yaukana ze haki zaho tsina ushinda nzitekeleze. Hauka nge bidiyo nihudjibize, nge bidiyo nihusulaje, nge bidiyo nihuhandiliye, nge bidiyo nihufanyiliye wana massage, nihupishe mba madja mro, ha? Ngono nihufanyiliye wana ndrongo wa kimahaba, na mimi ntsina sentiment hosoni mwaho, yapvo karadhi, rikubaliane, rende, riziye pvanu. Wende watsahe mdrumshe umlole, pvangu nitsahe mdrumme yanilole. Sha ye mdrumme kadja kubali. Ye mdrumme hakana espoir. Ye mdrumme haka handze mdrumshe. Ye mdrumme haka handze mdrumshe namna ikao ndo ya ladhimu. Ye mdrumme hende haono Sheikh Muhammad Al-Arifi. Ye mdrumme hende hamono Sheikh Muhammad Al-Arifi. Hende hamwambiya ukana bofu. Bofu ndzo ndo weleze mdrumshe hangu. E mdrumshe hangu ngani mwandzo. E mdrumshe hangu ngami umwandza, mi humwangaliya, mi humfanyila ze ndrongo zontsi piya. Ndzo wende wamweleze. Laalla ngudjo hwishiliya. Laalla ngudjo helewa. Ba tsimweleza hata katsuelewa. Wakati ula Sheikh hadungana nde na baadhwi ya mafundi, wende ho dahoni, ili wende waeleze mwanamshe. Sha ye mwanamshe hadjibu, hamba ukana, mimi ntsuyenge mdrumme hangu. E mdrumme hangu mimi ntsumyenga. Wala mimi ani ntsumyenga, wala ntsina mba problème mi naye. Sha ye problème ndo ukana, nge bidiyo wakati ikao ndo ndjo ukaya mi naye, nimwandze. Nimfanyiliye mahaba, nimfanyiliye wema, na mimi ntsina sentiment hosoni mwangu naye. C'est-à-dire ye sentiment ya bidi ini permettre ili nimfanyiliye mahaba yao ntsiniyo. Wakati ula, Sheikh hamwambiye mdrumme ya ukana, yapvo, yani wende uono izo ikao ndo za ladhimu apvaha yinu, ye mdrumshe tsoyi hahambiya, ye problème ikao ndo yaloniyo. Basi, watukufu, e mdrumme kadjaka urate, haina masihu, akaudjuha yomba Mnyezi Mungu. Bo Mnyezi Mungu, bo Mnyezi Mungu, tulize mdrumshe hangu. Bo Mnyezi Mungu, rinike mwishiliyano. Bo Mnyezi Mungu, mtowe mafikira mayi. Bo Mnyezi Mungu, ani ye mdrumme haina usiku, hakauhime masihu. Djuma uomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Na utawasali Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Na uomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yatulize ye mdrumshe, yahifadhwi ye mdrumshe, yamtowe mdrumshe harimwa mafikira mayi, ne mafikira ya pewu, ne mafikira yetsokao yontsi. Haukana ye mdrumme hakahandza ye mdrumshe hahe, eza djiri hindri. Ndo ukana haina wakati ye mdrumme yazidisha ze dua, ula ndo wakati ye mdrumshe yashafukao. Haina wakati ye mdrumme yadjuhe masihu, yaswali, yaomba Mnyezi Mungu, ha windji, na ulila, na ufanya jitihadi, basi ntsu ya pvili ye mdrumshe ye ushafuka. Ye mdrumshe ye ushafuka. Baya, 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 baya. Hata ola mdrumme ngudjuziso. E pvanu Mnyezi Mungu katsuishiya ze dua zahangu. E pvanu Mnyezi Mungu ze dua zahangu, ne matsozi yahangu, ha? Ne zililo zahangu ikao ngamzililo haina usiku. E pvanu Mnyezi Mungu katsuziona. E pvanu Mnyezi Mungu, yani ze dua zahangu niziombao ro misirini, ro dahoni, ro mahalani hontsi piya, ha? Re mafundi wanombeleyao, ha? E pvanu ze dua zahangu. Yani, yeye kadjaka hwelewa ye fasiri ya ukana Mnyezi Mungu kara, yani, kadjaka hwelewa ye hikma iliyo. Zabari Mnyezi Mungu yatsohumdjibu. Zabari Mnyezi Mungu yatsohumkubaliya. Hadiwaza ukana mkinishiha ya ukana homrantsi ye mdrumshe ola ila ndo kheri yahe. Hadiwaza ukana mkinishiha hokana yafungwe mdrumshe ola, ula ndo mdjibu wahe dua yahahe. Hadiwaza ya ukana, yani, homfunguwa ye mdrumshe ola, yamlibere, yo ndele djawabu lahe dua yahahe. Hadiwaza, zabari, haukana yeye ngwelewo ukana eke mdrumshe hamfunguwa, apvo dua yahe kedjadjibulwa. Yani, ye kibinadamu, ye ngwelewo ya ukana, eka tsi ndo fungwa mdrumshe, yapvo Mnyezi Mungu kadjandjibu, hauka mimi ze dua zahangu nganiombo, Mnyezi Mungu yarende, yamtulize mdrumshe, yambadili mafikira mayi, yamnike sibra, yamnike mwishiliano, yamnike kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Idhan, eka leo inu tsiombe ze dua, Mnyezi Mungu amsuluhishe, Mnyezi Mungu yambadili, Mnyezi Mungu amfanye kadha. Na pvo ye contraire nda indo ukana haina wakati ikao ndo naomba Mungu, sha e mdrumshe ngushafuko, djumwa tso demande twalaka, nifunguwe, nifunguwe, nirentsi, nirentsi. Basi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Eza djiri hindri. Baada ye mdrumshe ya insiste. Baada ye mdrumshe ya sagiri. Ye mdrumme yaomba Mnyezi Mungu yazidisha ze dua hata yatsuona réponse. E mdrumme hatawakali hamfunguwa twalaka ndzima. طلقها طلقة واحدة. Ye mdrumme hamfunguwa twalaka ndzima. Basi, emdrume wakati yamfungu twalaka ndzima, yaani, haka udjisanti ya ukana, idjo kiri ya ukana pvanu ngamina maasi, idjo kiri ya ukana pvanu ngamina madhambi, idjo kiri ya ukana pvanu ngamina kadha, ze bari Mnyezi Mungu atsuhundjibu, ze bari Mnyezi Mungu ze dua nakauziomba, ye zililo nakauzilila, ye kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ipvanu tsirende, ipvanu ze dua zahangu, ipvanu kadha wa kadha wa kadha. Yaani, emdrume ngudjilamante, ze bari Mnyezi Mungu atsuhumdjibu, na pvala Mnyezi Mungu hamdjibu. Na mwangalie zuko djazidjiri. Pvala hukana Mnyezi Mungu ya force mdrumshe, baada yapvo yatshafuke, emdrume yamfunguwe, lande le djawabu, ikao ndo Mnyezi Mungu yakaudjibu ye dua yahe mdrume wahahe. Na ridje rione zadunga pvala, eza djiri hindri. Rione namna ikao ndo Mnyezi Mungu yakaudjibu he hikma yahahe. Basi, Sheikh Muhammad Al-Arifi, حفظه الله ورعاه, haonesa ukana, بعد ثلاثة أشهر, baada ya mezi miraru, ne mdrume ola hofungwa ye mdrumshe, o mwezi wa ne ye mdrumshe hahundru ndola ya nyumeni. لا إله إلا الله. O mwezi wa ne na ye mdrume humfungua, ye mdrumshe hahundru ndola ya mdrume mdrwadjine. Mdrume jeune, mdrume bogosi, mdrume mwendza mali, mdrume tajiri, yamdemande yamlole. لا إله إلا الله. Basi, o wakati ikao nde mdrumshe yalolwa ni mdrume mdrwadjine, mdrume tajiri, mdrume mwendza mali, mdrume ikao hakaudjishinda, wakati ula ye ola mwanamme, ola mdrume wa mwando, handiso djidhwanya yewa, pvale mana yakahuntowa, besi ndapvo ntsona mali. Asha. Pvala besi mana yakahuntowa, pvala ndapvo kana ntsina mali, pvala ntsina kadha, handiso djifikiriya nayi, ya ukana bese, e mana yarenga ola, ndapvo kana ngena mali, ndapvo ya ukana ola nge jeune, ndapvo ya ukana ola ngena magari, ndapvo ya ukana ola ngena kadha wa kadha wa kadha, hadiwaza, hadiwaza ya ukana, pvala Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamdjibu ye dua yahahe, harimwa hikma ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaidjuwa ishe. Basi, na mwangalie zidjo kaudjiri. Basi, o wakati mwanamshe yalolwa ne mwanamme wa nyumeni, mwanamme shabab, mwanamme mwendza mali, mwanamme tajiri, mwanamme mwendza, yaani mwendza hazi nkuu, yamlola, basi, o mwezi wa pvili, ne mwanamshe ola hololwa, e mwanamshe hasihwa ni kanseri lebele la mhono mshe. E mwanamshe hasihwa ni kanseri lebele la mhono mshe. E mwanamshe baada yalolwa harimwa e ndola ya pvili, harende hasihwa ni kanseri lebele la mhono mshe. Basi, pvo yasihwa ne kanseri harimwa lebele lahe mhono mshe, ola mdrume hahe wa nyumeni, hambaliya hwendo lapitali. Basi, ze mali, ikao nde mdrume wa nyumeni, yakauzigaspiller ho lapitali, ye mdrume wa mwando, kadjakanizo. Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, haono ya ukana, e mwanamshe woyi, ngudjo kaurenda, ngudjo koka mwade, no wade uwo ngohutadjiyao miliyari na miliyari na miliyari, ne mdrume woyi katsina nshida, ne mdrume woyi kahado baki pvanu, mkinishiha ngudjo fa maleneni, mkinishiha ngudjo fa pirizo, mkinishiha ngudjo fa hahamu, hone mdrumshe hahe, yaswa ni kanseri, pvwatsina ukana ngena mali, ngena moyen za ukana yamrumilie. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, heshe irumbisha hahe, hatsunguwa ye mdrume woyi, yamfunguwe mdrumshe, ili yalolwa ni mdrume ikao ngena mali, na mdrume ikao ngena mapesa, ikao ngudjo shinda yarwaye, o mdzo waho wade wahe mwanamshe ola. Haizo, Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, haono ukana ye iliyo afdhali ndo ukana hindri, ndo ukana e mdrume yamfunguwe, ili ze engagement zila, ne ze mali zila, ne ze dépenses zila, zine nde zanikiwa mdru ikao ngena ye capacité yarende yazifanye. Basi, e mwanamshe wakati ikao ndo yalolwa ne mdrume wa pvili, e mdrume wa pvili, kadjagute mba mahaba itsokao yontsi, wa inama ye mahaba hayaono lapitali. Mali ngazendao, milioni ngazendao harimwa o wade wahe mdrumshe. Ne mdrume yetsotowa, ne mdrume yetsotowa. Basi wakati ikao, nde mdrume wa mwando, yaone mdrumshe o wade wa mrema, ne ze mali yakauzirumia, harimwa ze opération, harimwa za dunga yapvo, e mdrume hamba ukana ayi, badi tsifanya ndo apvo namfunguwa. Djana, djana haonesa ukana hindri, ayi, pvanu za bari Mnyezi Mungu atsohundjibu. Pvanu za bari Mnyezi Mungu atsohundjibu ye dua yahangu. Baada yaone zadjiri, ayi, badi tsifanya ndo apvo namfunguwa. Eba pvala katsi ndo kabala, eba ze mali zatsu zona daho. ze mali za ze opération, ze scanner, ze kadha wa kadha wa kadha, zandzao miliari na miliari na miliari. Eba pesa zidjokatsi yangu ndaho. Mi mdru ikao ntsina mwaye ya ukana nshile ndrenga ngashi mamadiyo. Badi tsifanya ndro. Badi Mnyezi Mungu hanihifadhi. Badi Mnyezi Mungu kadha wa kadha. Djana, hadjilaumu ya ukana Mnyezi Mungu kadjamdjibu. Leo yinu ngufurahi ya ukana hindri, pvanu ketsi mbi ha ukana ze engagement zila, nyadjo shinda tsirende nizifanye. Idhan, yapvo mahala nakandza niwaswili hindri, tsikandza niwaswili ukana makati Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ye udjibu ye mdrumwa wahe, harimwa ndrongoo ikao nguono ya ukana ngazidjo ukana kheri. Watukufu wa Islam, ngamina mwandzani wangu, basi mwandzani wangu uwo, haramase dossier ho préfecture. Maha mitsanu, djumwa tsolindia. Maha mitsanu, djumwa tsolindia. Djawabu, haina usiku yahenda, ngaridjo hupara. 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 Basi, entsihu yanipara tsambe ukana hindri. Engonodje. Yaani, shukuriya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ha ukana emana Mnyezi Mungu yatsohunika, yo ngiyo na hikma. Mkinishiya we nikwe séjour yo leo, ufanye accident. Mkinishiya séjour iyo, ika udo nikiwa leo, ike ajali yahaho. Ha? Uremwa ni gari, uremwa ni udanguhe hazini, ufanye kadha wa kadha wa kadha. Subiriya ba Mnyezi Mungu kadja udiwaza. Subiriya ba Mnyezi Mungu nguhuono. Subiriya ba Mnyezi Mungu ngudjuwe sha tsongeza tsuhunika leo. Idhan, na iyo nge ndjiyao, wewe ikao ndo waramase dossier, ngwandzo nyumba, ngapvo wandru waramase dossier, wandzao nyumba, ngwaona maha na maha kwatsudjibulwa. Ehe, yapvo tsambe ukana Mnyezi Mungu kadja hudjibu, mkinishiya ukana, ye nyumba ikao ndo waidemande, unikiwayo, mkinishiya ukana, hwenda wendji harimwa nyumba ila, ha, idjoka indjiya mdro, ye nyumba ila idjoka indjiya mdro, au ye nyumba ila ye mwana hadjofanyisha mwade, au ye mwana hadjodangu harimwa zikale, au kadha wa kadha wa kadha, ayi mana mkinishiya ya ukana, hokana udjibulwa, urohe harimwa nyumba uliyo, wende harimwa nyumba indrwadjine, mkinishiya ukana ketsi swawabu, yo nde mana ikao, mwanadamu, yasidoka pressé, yo nde mana ikao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngurambiya ukana hindri, لا يزال لعبد, Mnyezi Mungu ye karantsi udjibu ye mdrumwa wahe, ما لم يستعجل, eka katsi pressé. Yaani mwanadamu ye udjibulwa, eka katsi pressé, ya ulinda le djawabu. E maswahaba wamuzisa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wakana, يا رسول الله، ما الاستعجال؟ Bo mtru, releze, e pvanu mdru womba dua haka pressé namnadje? Ezitsongezao, yaani leo yinu mdru haombo dua, harudi haka pressé harimwa ye dua yahe ndrongo hindri. Yaani, ezitsongezao ya ukana leo yinu, niombe dua, nirudi nike pressé. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngwamba ukana hindri, ndo wakati mwanadamu yamba ukana hindri, دعوت ودعوت فلم أرى الاستجابة. أو فلم أرى يستجيب. Bo, yaani, ndo wakati mdru yaomba dua, mdru yamba ukana tsiombo, tsiombo, tsiombo dua, tsiombo dua, tsiombo dua, hata ntsuona na yaone. Makati owanashe hatru udjo wamba ukana, bofu, ntsuelewa, bofu, ntsuelewa, haina wakati ngapvo, haina wakati nahadisi dami na mdrume, ngamtsongo hadisi mahadisi pvala, entsu araru, ntsumwona. Yaani, ngamina makati mindji ntsuelewa, ipvapva ntsifanywa masahiri, ipvapva ntsifanyilwa ugangi, ha ukana haina wakati, nihadisiyo dami na mwanamme, harimwa ndrongo za husu ndola, ngaritsongo hadisi, ntsihu ya mwando, ntsihu ya pvili, ntsihu ya raru, ntsihu ya ne, mfumo, mfumo mili, mifumo miraru, sha baada ya pvala, ngutsongo tawa hende zahe, ntsudjuwa eza djiri hindri, kadha wa kadha wa kadha. Na mimi ngamwombo ze dua, na mimi ngamwombo ze dua, ngamtowo ze swadaka, ngamwombo kadha wa kadha wa kadha. Mkinishiha, ye mdrume ola, ye mana Mnyezi Mungu yamsekuwa, yenda zahe, ndapvo ukana kadjaka na kheri hosoni mwaho. Ha ukana huombo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ka Mnyezi Mungu, nidjaaliye, eke mdrume wenge na kheri, relewane, rilolane. Mnyezi Mungu hamsekuwa hende zahe. Bimaana Mnyezi Mungu haono ukana e mdrume ola katsina kheri nawe, e mdrume ola katsina kheri nawe, katsina, kadjabaliya kheri udja hosoni mwaho, yo nde maana Mnyezi Mungu yamsekuwa yende zahe. Pvaho ngotsungo mba ukana mi ntsuelewa, pvanu mi ntsuelewa, pvanu mi ntsuelewa, ha? Randzi nde mahana, randzi ndo maha nilo célibataire, rangu ndo maha nilo kadha wa kadha, haina usiku ngamtsongo hadisi dami na mdrume kadha wa kadha wa kadha wa kadha, haina usiku mi ntsuelewa, ipvanu tsifela. Pvala huomba Mnyezi Mungu, eka ngena kheri, Mnyezi Mungu yaurende yausahilishe. Eka katsina kheri, Mnyezi Mungu yahunike udjo kana kheri, Mnyezi Mungu arende haudjibu ye dua yahaho, haukubalia, hamsekuwa hende zahe. Yapvo himidiya Mnyezi Mungu, yapvo shukuriya Mnyezi Mungu, yapvo himidiya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, eyahutsungulia eza kheri, haukana eka kana kheri, Mnyezi Mungu adjoka hauhantsi zahe. She mana Mnyezi Mungu yamsekuwa, yenda zahe, ndapvo yaukana kadjakana kheri hosoni mwaho. Idhan, yo miongoni mweza hikma ikao Mtrume swallallahu alaihi wasallama harambia. Hikma ya pvili ndo ukana, haina dua ikao ndo wayiomba, ngepvirao mahala hurao. Haina dua wayiomba, ngepvirao mahala hurao. Djuwa, kapvatsi dua wayiombao, yendao vide. Haina dua wayiomba, ha ikhlasi, ha wema, ye dua iyo ngepvirao mahala hurao. Ye dua iyo ngeomba, ngepvirao mahala hurao. Kapvatsi dua mwanadamu Islamu yayiombao, yendao vide. No, ngepvirao mahalani hurao. Mtrume swallallahu alaihi wasallam ngurambia ukana hindri, o wakati ikao ndo Muislamu yaomba Mnyezi Mungu, e ndrongoo ya mwando, إما أن يعطيه فيما دعا به, imma Mnyezi Mungu yahunike zile ikao ndo waomba. Apvasa yinu, huomba Mnyezi Mungu yahuruzukiye mdrumme. Bo Mnyezi Mungu, niruzukiye mdrumme wa kheri. Mkinishiha Mnyezi Mungu yahuruzukiye mdrumme uwo. Yo nde ya mwando, yo nde possibilité ya mwando. Imma Mnyezi Mungu yahuruzukiye mdrumme, au yahuruzukiye hazi, au yahunike séjour, au yahufacilité permis, yaani haina dua ikao ndo wayiomba, ngepvirao mahala hurao. إما أن يعطيك فيما دعوت به, imma Mnyezi Mungu yahunike zile ikao ndo waomba harimwa izo, au imma Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yazibadili na baya ladjoka liurende liuhundru. Mnyezi Mungu yazibadili na baya ladjoka liuhundru. Mfano, huomba Mnyezi Mungu, bo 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 Mnyezi Mungu, nifacilité o msafara wahangu. Bo Mnyezi Mungu, ngami harimwa msafara, ngamwandzo nde natsahe maesha. Bo Mnyezi Mungu, nisahilishe o msafara hangu, ufanyihe na haraka, ufanyihe na kabula, niwaswili ha haraka, bo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Mnyezi Mungu harende hadjaaliya o msafara ula kudjafanyishiha. Zabari, mkinishiha, pvala we ndo fanya msafara ula ngondo wafe ho baharini. Mkinishiha pvala we, yaani, wefanya msafara ula ngondo wafe ho baharini. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, badala ukana wende wafe ho baharini, badala ukana wende wafe djamfi ho baharini, Mnyezi Mungu hauanile ili yauhifadhwi utsife ho baharini. Yapvo ngawe pvala, wandru piya wawaswili Farantsa badi mimi. Wandru piya wawaswili, ngapvo walo Paris, ngapvo walo Marseille, ngapvo walo Nice, wandru piya wawaswili, mi ndami natsobaki hunu. Na pvala Mnyezi Mungu haono ukana, eka hado hufacilité, upashiye le djapva wala, upashiye meli ila, wende fwani. Yaani Mnyezi Mungu haono ukana ngapvo ajali yendo yahuparise hula. Ngapvo ajali yendo yahuhundre hule ikao ndo wendao. Mnyezi Mungu badala ukana yahunike, yahubuliye wende wafe hula, Mnyezi Mungu hamenye o msafara ula ili yauhifadhwi. Pvaho pvo utsoudjuwa, pvaho pvo utsohelewa, ngawe pvala ngotsoba Mnyezi Mungu katsuhudjibu, Mnyezi Mungu katsuhunika, Mnyezi Mungu katsufanyila kadha, na pvala Mnyezi Mungu haudjibu, ili yauhifadhwi, ili Mnyezi Mungu hauhifadhwi neze ajali, yauhifadhwi mabaya, sha pvo ulona roho ntiti, pvo ulona maarifa matutu, ngawe pvala ngotsoba Mnyezi Mungu kadjahudjibu, Mnyezi Mungu kadjahunika. Idhan, izo miongoni mweza hikma ikao ngebidiyo, haina mdzima yasi, yarende, yazidjuwe. Mfano, apvasa yinu hurama CV, hurama CV harimwa hazi, ngwandzo urengwa hazini. Hulindiya djawabu hata kutsuparwa. Hulindiya uparwa hata kutsuparwa. Zabari, mkinishiha, Mnyezi Mungu haono ukana eka udo ndo hazini hula, mkinishiha ngodjo enda wadanguhe hula ufe, ngodjo enda wakazi wa ndrabo, ngodjo enda wakazi wa widzi, ye hazi ila ketsina mwafaka, ye hazi ila ngapvo baya fulani, ngapvo ndrongo fulani. Mnyezi Mungu badala ukana yahufacilité, wendo hazini hula, na nguono ukana ngapvo conséquences, zendo za uhundra hula, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala hapréféré yatsihukubaliye ye dua yahaho, ili yauhifadhwi neze ajali zilo harimwa hazi ila. Yo miongoni namna ikao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yeudjibu ze dua zaho warumwa wahahe. Idhan, yapvo mwanadamu, eka huomba dua, huumeya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, Mnyezi Mungu kadjahunika zile ikao ndo utsahao, utsitsopveza uhausiu, utsitsopveza hudhwaniya Mnyezi Mungu ndrongo mbi, utsitsopveza hudhwaniya Mnyezi Mungu nayi, ya ukana Mnyezi Mungu katsuhudjibu, na pvala Mnyezi Mungu tabaraka wa taala haudjibu ye dua yahaho, haudjibu ye mahoza yahaho, sha ha hikma ikao yende udjo waeshe e maana yafanyi namna ile. Mtrume swallallahu alaihi wasallam ngwamba ukana, mkinishiha Mnyezi Mungu yatsihudjibu hunu, Baada yapvo yatsihubadiliye na baya, Mnyezi Mungu yadje yahudjibu maudu siku ya kiyama. La ilaha illallah. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiya ukana ngapvo wanadamu ngwadjo waswili pvo bangweni kiyama, o wakati wadjo unikiwa eziyo zahao, o wakati wadjo unikiwa eziyo zahao, ngwadjo uzibuwa, ngwadjo uparisa ngapvo adjiri zindji, ngapvo thawabu zindji, ngwadjo udjishangaza. Ze thawabu wadjo uziona, ze adjiri wadjo uziona, ngwadjo ushangaya, ngwadjo wamba ukana ayi, eze thawabu zinu zila ndahu, yeze adjiri zinu zila ndahu, eze thawabu zinu zila ndahu, ngwadjo udjishangaza, ngwadjo huzisa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ya Rabbi, ngarionao thawabu tsa zinu, ngarionao adjiri tsa zinu, adjiri zindji, thawabu zindji, karitsudjuwa ze thawabu zinu zila ndahu. Mnyezi Mungu ngudjo wanike surprise, yawambiye ukana, hadha duaukum, izo nde ze dua zahanyu, mwaka udo ziomba duniani, ndjamdjibuni duniani, tsiziyeha hata leo, ha ukana ngamuamini, ha ukana leo yinu, ani leo yinu, ngamtarajiyao thawabu, ngamtarajiyao thawabu na adjiri ili mdje mbepvoni, tsione ukana leo yinu ngazidjo humfayini, raha neka tsimnikani duniani, haizo badala ukana nimdjibuni harimwa ye duniani yahanyu, sha tsirende, tsiziyeha hata leo, nidje nimnikeni ze thawabu izo zontsi piya, mdjiye harimwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Idhan, yenda ngali, yapvo, kapvatsi namna ikao ndo mwanadamu yaombao dua illa Allahu tabaraka wa taala ngumdjibu. Watukufu wa Islam, tsina ukamle harimwa ye darasa hangu ya leo, tsikahandza nirenge fursa yinu, niyeleze darasa yinu, ili ho mdjiyo harimwa mwezi wa Ramadhan, pvo riombao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yarihentsi na moyo hata o mwezi wa Ramadhani, ili haina mdzima ndasi ikao ngudjo kauomba Mnyezi Mungu, sha yaamini e namna ya humwomba, yarudi tsena yadjuwe ze faida ziliyo, ili haina mdzima ndasi, yani o mwezi wa tumu, harimwa ze dua yadjo kauziomba, sha yake makini, yaelewe, yafurahi, ili yake na upvenufu. Haizo, haina mbapvi ikao ndo nahamba ya djandro, yo nde taufiki ya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, na haina mbapvi ikao ndo nahamba ya djanayi, wo ndo mavu wa maarifa yahangu, wo ndo mavu wa ilmu wahangu, nganombo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yanizidishe maarifa, harimwa mbapvi ntiti ikao ndo loniyo, ha uka mi tsi ndeki na wadonga udo djidjusa no djivuriza ukana risomo ngasina diplôme, mimi ngamuamini ya ukana ngamina maarifa matiti, ngamina maarifa matutu, nganombo Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yanizidishe mendji djumwa ikao ndo lilonao, naomba Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yaniruzukiye adab, yaniruzukiye na mastehi hosoni mwa wanadamu, hosoni mwa izo ikao ndo nifanyao, Mnyezi Mungu yazikubali, إنه على ذلك لقدير. Na mimi ndjarantsi usoma na utsaha nisome, ili nidjuwe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, جل جلاله عما نواله. Watukufu wa Islam, kabla ya raha nedjatimizi ye darsa yangu yinu, ngamina mna information mtiti nakahandza nimwambiyeni, insha Allahu taala. Watukufu wa Islam, ndo umdjulizani ze projet ikao ndo raazimia ridje rizitiye ndziani, insha Allahu taala, ye makati yadjao. Hama nde namna ikao ndo mwaona ya ukana, haina mwaha ye association Comores Humanity si ukana projet ikao ndo rizifanyao. Mwono ze projet ikao ndo razifanya, harimwa ze ntsihu ikao ndo zapvira, holiho nde ze récolte yaheze cahier, neze stylo, neza dunga yapvo. Insha Allahu taala, ngasi harimwa ufikiria ze projet za nyumeni yabidi ridje rizilance, ili riactive o Waislamu harimwa mwezi wa Ramadhani. Haizo watukufu, ngapvo projet muhimu ikao rizifikiri, ridje rizitiye ndziani o mwezi wa Ramadhani, insha Allahu taala. Mengoni mwa ze projet ikao ndo razidhumainia, ridje rizimete en place o mwezi wa Ramadhani, insha Allahu taala, basi mengoni mwa izo ndayinu. Hama nde namna ikao ndo mdjuwa ukana Mtrume swallallahu alaihi wasallam ngoneso ukana ye mndru yafunguza, ye mndru yafunguza mwanadamu mdzima o mwezi wa Ramadhani, bimaana yalisa mwanadamu mdzima o mwezi wa Ramadhani, basi ngwandzishiwa tumu mbili. Ngwandzishiwa ye tumu yahaho, ne tumu ya mndru adjine. Ngapvo wandru ikao o mwezi wa Ramadhani, ngwandzishiwao thawabu za tumu zindji, ikao ze tumu zila kwadjazifunga. Haizo emndru ikao ngwandzo o mwezi wa Ramadhani yadofunga double, ngapvo wafungao ndzima, sha ngedjo mkinishiha o mwezi wa Ramadhani ufunge double. Yaani ufunge, wandru wafunge ndzima, wandzishiwa adjiri za tumu mbili. Nde tumu waifunga, ne tumu ikao ngodjo hwandzishiwa mara ya pvili harimwa le buku lahaho. E namnadje? Namnadje ndjo kahwandzishiwa adjiri za tumu mbili? Ndo wakati ikao ndo wafunga tumu, baada yapvo walisa mndru ikao kadjakana mba hindru ya ufunguwa, wamsaidia mba hindru ya funguwa, baishwa ntede, baishwa mna ntede mdzima, wamnika ya funguwa, ngwandzishiwa adjiri ya ukana hufungu tumu mbili, nde tumu waifunga, ne tumu indrwadjina. Yo nde mana ikao riazimia, insha Allahu Taala, o mwezi wa Ramadhani, riprépare harimwa midji 10, insha Allahu Taala, riprépare, ridje midji iyo, rangalie o wandru ikao ngwao harimwa tabu, ngwao harimwa maskini, ngwao harimwa udziro, ili riwasaidie ye tsumu yahao wafunguwe. Yo nde mana ikao harimwa ze ntsihu zidjao, ngaridjo urenda, ngaridjo umete cagnotte, ikao ye cagnotte iyo ngedjo ubalia haina mndru ikao ngwandzo yarende, yafunge tumu mbili o mwezi wa Ramadhani, ya participe harimwa iyo. Bimaana, yatowe baishwa 50 euros, yende yahulwa guni la ntsohole na mafura, nihulwa na guni la ntsohole na mafura na sukari, zinikiwa fami, ikao ye fami iyo ngiyo harimwa tabu, e fami iyo ngiyo harimwa udziro, e fami iyo ngiyo harimwa udziro. Haizo ngaridjo imete, insha Allahu Taala. Iyo nde ya mwando. E ya pvili, ndo upande wahusu o wandru ikao ngwao wawade. Ngapvo wandru ikao ngwao wawade kwatsufunga e tsumu ya Ramadhani. Mfano, eka ngawena diabète. Eka ngawena diabète, au ngawena uwade wa avi. O uwade ulo nuwo, unu uwade ikao ngawenuwo, uwade wa avi. Yaani, haina usiku ngorengo médicament, haina usiku ngorengo malalao, ngorengo malalao pvo tasi, malalao pvo djioni, haizo emndru ikao ngena uwade, ikao uwade uwo, nguo mruhusushiao, ai nguo obligé, yadorenga malalao, haina usiku, uwade ikao nguo wa avi, haina usiku ngorengo malalao, uwo ye utowa mdi badala yahe ya ufunga. Haukana hofunga, kana udjo ufunga, haukana ngurengo malalao pvo tasi, no pvo mtsana, no pvo masihu, haizo ye mndru uwo badala ya ufunga, ye utowa mdi halisi maskini haina usiku. Haizo, haina mndru ikao ngena mwana, au nge mwade, uwade ikao kana udjo ufunge tsumu, uwade wa avi, hama mndru ikao ngena diabète, eka hafunge tsumu, ye sukari yo usiha, kana ushinda yafunge. Rifanya barnamaji ya ukana, o wandru wao, yaani haina mndru ikao ngwandzo yadolisa maskini, yatowe mdi wahahe, rifanya programme, insha Allahu Taala, ndasi ne mafundi watru walio Komori, rifanya commission ya mafundi walio Komori, ili rifanye omsaada uwo, haina mndru ikao kana ushinda yafunge, baada yapvo yarende, yatowe omdi wahahe, ngodjo upvehwa Komori wende wanikiwa maskini, tous les jours, ili facilité, mana ngapvo wandru ikao ngwao Ufarantsa, kwatsudjuwa, ngapvo wandru ikao ngwao Ufarantsa, mndru nguzunguliwe maskini, yamnike hata katsuparisa, ngudjihundro ya ukana, yaani katsudjuwa nguniko ndopvi. Haizo hausahilisha o Waislamu, hausahilisha o wandru ikao ngwaonshio harimwa etabu iyo, rimete commission iyo, insha Allahu Taala, ili rimfaciliteni, ili rimfaciliteni mtsitaabihe harimwa za ibada zahanyu. Ngapvo e janibu ya pvili, ndo upande wahusu e zakatul fitr. O wakati wahe zakatul fitr, ngaridjo ufanya namna ya ukana, haina mndru ikao ngena zakatul fitr, ngwandzo yaitowe Komori, rifanya na commission wajau, yaani idje ifanye barnamaji iyo ya ubalia ze zakatul fitr haunika ye mamaskini wa ila madhalik. Ze projet izo, insha Allahu Taala, ngaziritao ndziani ye Association Comores Humanity, insha Allahu Taala. Haizo, namrombeleze dua, Mnyezi Mungu yariwafikishe, Mnyezi Mungu yarisaidie, Mnyezi Mungu yajaalie ze projet izo, Mnyezi Mungu azitrie baraka, Mnyezi Mungu yariruzukie ikhlas, yariruzukie na ukweli harimwa ze amali zinu, yarirehule na pvwapvwa, Mnyezi Mungu aziwafikishe. Eka ngizo na kheri, Mnyezi Mungu yazikubali, eka kazitsina kheri, Mnyezi Mungu yaribadilie zidjo ukana kheri, insha Allahu Taala. Na ujuliza wajau, ye mndru ikao ngwandzo yatabaruku kabla raha ye Ramadhani yedjadja, ndo humjulizani ya ukana, risaribuwa, risaribuwa, risaribuwa ye milango ya urécupérer ze sadaka zahusu ye markaz. Ye markaz yaho wana mayatima, ikao ngarombo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yitimu harimwa ye mezi ikao ndo idjao iyo, ritsamie harimwa ye rentrée idjao, ka Mnyezi Mungu apvendze, wo Mnyezi Mungu yatsona zimshindao, bimashiatillahi Taala. Haizo ribuwe milango, haina mndru ikao ngwandzo yatabaruku, ulawana, kabla raha ye Ramadhani yedjadja, yandise Ramadhani yahahe harimwa amali ya kheri, yandise Ramadhani yahahe harimwa wema na nuru, ili yasaidiye ndrongoo za kheri, ye milango ya usaidiye markazi ribuwa, insha Allahu Taala. Ngamdjo udjuwa rangu nde leo yinu mwandiso demande ze coordonnées, ngaridjo humnikani zo, insha Allahu Taala. Na sisi ngamtimizi ye mahadisi yahangu, nimwambiyeni namna inu ya ukana ridjo tarajia, harimwa ze hazi ikao ndo rilo nazo, ridjo taraji rihundre wandru wendji wadjo rangari. Rimwambiyani ukana ngaritarajiao ma représentants harimwa omdji wa Toulouse, omdji wa Bressuire, omdji wa Bordeaux, omdji wa Nice, omdji haina mahala ikao ndo uliyo, ika ngawe harimwa mdji, harimwa Farantsa, ngotaraji udje uke pvamwedja nasi, ili udje uhundre ze thawabu izo, ili udje uhundre, yaani ze thawabu izo, ne ze adjiri izo mwezi wa tumu, yapvo ndzo udjiprésenter, insha Allahu Taala, ye numéro yahangu ngamdjuwao, haina mndru ikao ngwandzo yadje participer, ha urumishiha harimwa ye association Comores Humanity, ngudjo djuwa e milango yahatru ribuwa, ze conditions zahatru zontsi zindji, ndo ukana rirumishihe ye dini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala. Tsina udjo utimizi ye darasa yangu yinu, raha nedjaomba ze dua zaho wandru ikao ngwaona ze haja, insha Allahu Taala. Ndjadjo subuti nitimizi ye darasa yangu yinu, raha nedjatowa ze fatiha zaho wandru ikao ndo walona ze problème, ikao watsaha riwaombele ze dua, harimwa ze ntsihu nyitukufu zinu, ze ntsihu ikao ngarirendao, ngarigabiliyo omwezi wa Ramadhani. Haizo ngaridjo omba ze dua, riombele wandru ikao ndo walo harimwa ze haja, ili rindjiye harimwa ye, ridjo utimizi ye darasa yahatru, insha Allahu Taala. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا رحمن، يا رحيم، يا أكرم الأكرمين، ويا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. Ya Rabbi, ngarihuombao na udjikurubisha ohaho dju, holiho nde madzina matukufu yahaho, ne ze swifa nyikamilifu zahaho. Hauomba bo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, udjaaliye haina mndru ikao nge mwade, Mwenyezi Mungu mruzukiye unono. Ya Rabbi, ngarikurubiao ohaho dju, haumia ohaho dju, haudjidhalilisha ohaho dju, haina mndru ikao ndo yaritsaha fatiha ya ukana nge mwade, Mwenyezi Mungu mruzukiye unono. Ya Rabbi, ngasina wananyasi wendji, ra wadzadze, ra wababa, ra mashabab, ikao warimeya ukana riwaombele ye dua, na ngodjuo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ya ukana wo wandru wa khairi raha nasi, sha holiho ya ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama harambia ya ukana ye dua ya mwananya Islam, yaombele ya mwananya Islamu, yo mustajabu, haizo ridungu ye suna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, haudjikurubisha ohaho dju, holiho nde makosa rilo nao, holiho nde mapoto rilo nao, holiho nde madhambi rilo nao, rihume ya Rabbal Alamin, udjaaliye haina mdzima ndasi pvanu ikao ngena haja ya ukana ngena mwananya ulo mwade, au ka yeye nge mwade, au ngena mndru ikao wehe famiyi yahahe yalo mwade, Mwenyezi Mungu waruzuke unono wa khairi, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ngasina wananyasi ikao wadjo handza wa facilité wa ulawana neze permis zahao. Ya Rabbi, ngasina wananyasi, ra waume, ra washe, ikao kwatsuhundra hazi, ngwataabihao ye maesha, haukana kwatsina permis za wa permettre ili wadjidéplacer wende watsahe mariziki ya halali. Ya Rabbi, ngarihuombao, haina mdzima ndasi ikao nge harumwa auto-école, ili yatsahe, yafanye, yahundre permis yahahe, Mwenyezi Mungu ngarihuombao, umsahilishe. Urudi umnike baraka he permis iyo, umnike no wema wahe permis iyo, yaihundre maana hunu duniani, yarudi yadje ihundre maana ihu ikao ndo rendao, ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi, ngarihuombao, hauka ngasina wadzadze hatru ikao ndo waramase dossier ili wahundre nyumba, hauka mahala ikao ndo waenshio, ngwaenshio harumwa usongefu, ndawo no wana hao, no wandru waume hao, neze famiyi zahao. Ya Rabbi, ngarihuombao, uangaliye ze famiyi zo ha dzitso la rahma, ha dzitso la irumbi ya Rabbal Alamin, na wende mwinyi irumbi, mwinyi rahma ya Dhal Jalali wal Ikram, uwakubaliye nyumba ikao ngazidjo kana kheri nao, uwakubaliye nyumba ikao ngazidjo uwatosha, uwakubaliye nyumba ikao ngazidjo uka sibabu zendjeze imani yahao, zendjeze ye dini yahao, zitriye nuru o uhayati wahao wa duniya, kadhalika no uhayati wahao wa akhira ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ngarihuombao ya Dhal Jalali wal Ikram, ngasina wananyasi, wanasho hatru ikao ngwaenshio harimwa usongefu, ngwaenshio harimwa taabu, ngwaenshio harimwa huzuni, ha ukana ngwao maselibatera, maha na maha kwatsina wandru waume, maha na maha ngwaenshio wao she, wamwedja na wana ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ngasina wanasho hatru ikao ngwao na wana, ngwao maselibatera, ngwao na ulezi, ngwao harimwa taabu, wadjo hutadjia uwaruzukiye wandru waume masulihifu. Ya Rabbi, wadjo hutadjia uwaruzukiye wandru waume, sha tsi wandru waume, wandru waume, sha wandru waume wa dini, wandru waume mamba kweli, wandru waume wasulihifu ya Rabbal Alamin. يا ربي يا كريم، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Rabbi, ngarihuombao udjaaliye ze ndola ikao ngizo harimwa taabu, ze ndola ikao ngizo harimwa udziro, ze ndola ikao ngazenshio harimwa usengefu. Mnyezi Mungu utowe mabaya ikao ndo yalo harimwa ze ndola, utowe mashakili ikao ngao harimwa ze ndola. Mnyezi Mungu upvehe rehma yahaho, upvehe owema wahaho, إنه على ذلك لقدير. Ya Rabbi, ngarihuombao ho utukufu wahaho, ne ze rehma zahaho, ne she irumbi shahaho ya Rabbal Alamin, uhifadhwi owana hatru. Ya Rabbi, ngasina wadzadze ikao owana waroha, ngapvo wana ikao wadungu bange, na wana ikao wadungu mipira, na wana ikao wadungu malezi ikao ngao mayi. Ya Rabbi, owadzadze wao kwatsusiuha, owadzadze wao kwatsuona ruku, owadzadze wao kwatsuona ladha ya duniya, he hamu ikao ndo walo nayo hosoni mwa wana hao. Ya Rabbi, he hamu ikao ndo walo nayo hosoni mwa wana hao. Ya Rabbi, suluhisha owana wao, uwaredjeze harimwa ye sawabu, uwaredjeze harimwa ndzia ya kheri ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ngarihuombao urinike zidjo ukana kheri. Ya Rabbi, wende uono haina haja ikao ndo rilo nayo, haina mdzima ndasi pvanu ngena haja, ngapvo walo na haja, zi haja zilo harimwa ze nyoyo zahatru, wende uzidjuwe ya Rabbal Alamin. Ngarihuombao uridjibu ze dua zahatru ya Rabbal Alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يسر كل عسير. اللهم يسر كل عسير. اللهم يسر كل عسير. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها وسلمتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Hayizo watukufu, ngarikazao yapvo, ngaridjo uparisana maudu tsena harumwa ye darasa yahatru, insha Allah taala. Naomba Mwenyezi Mungu yamhifadhwini, yamhezeni daraja, masihu mema ya kheri na baraka. Ngaridjo uparisana harumwa ye darasa yahatru idjao, eka Mungu apvendze. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yaruzuku kibala harumwa ze dua zahatru, إنه على ذلك لقدير.